esa. De acá, hermano. Sí. ¿Piensas tú que Ahí va. Cuando se va a meter, me avisa, oiga. ¿Ah? Cuando se va a meter aquí, yo agarrado un momento. Hey. Ahorita quiero jalar esta primero. ¿Ah? Quiero jalar esta. Ok. No digo cuando se meta así, Ajá. me avisa. Sí, sí. Porque es peligrosísimo. Sí, chico, es peligroso, chico. Esto yo creo que lo voy toqueando ya de una vez, va. ¿Ah? Lo voy toqueando de una vez, va. Nomás de la vuelta ahí, porque no. Para la cadenita. Sí. Por favor, esto ya va a estar.
Pero creo que no fue poquito. Pues se lo moví. ¿Eh? ¿Qué te agarraba ahí? Mira a ver si alcanza algún lazo hasta acá arriba. ¿Ah? Nos damos otro lazo, ¿va? ¿Sí? No. Pues ves. Mira a ver si alcanzan las cuerdas que andamos ahí. Para tirar la copita de ahí arribita. ¿Ah? Para tirar la copita. Mira a ver si podrían alcanzar. ¿Entiendes ahí? Todas las cuerdas. Y le voy a poner las llaves en ese semana. ¿Andaba alguien por ahí?
no viene gente siempre. Vas a ver cómo le digo todas las cuerdas. No, por ahí. ¿Ah? Por ahí, mira a ver qué tanto larga llega. Añédela. A ver, quitamos la copita ahí arribita. ¿Ves que llegaría hasta arriba? ¿Sí va? ¿Y llegan? ¿No andan otros por ahí? Ah, sí. Ahí que andaban otras.
añídalo allá. Ya lo junto. Digo que sí. ¿Qué pasa? Ahorita me alcanza, me voy a subir más. Jalo ahorita primero, ¿va? Sí, voy a subir más. Igual que la reguemos. ¿Eh? Digo, igual que la reguemos. Sí. Sí, no tiene que ir menos arriba, ya.
A mi copa ahorita aquí va. ¿Ah? A mi copa ahorita. Llamé en un ratitito, Voy a picar allá ahorita. en unos 5 minutos.
está igual que el otro casi. Ellos están iguales. Creo que la brocha. Para que caiga ahí mismo. Ahí lo voy a cortar. Pero jalando. Yo digo que este ya se puede tirar ahí, hermano. Ahí cabe. ¿Eh? ¿Sí? Vale, voy a cortar este que topan. Ya lo topan ya. Ahí cabe. Ay. Hácenme la solita, vamos a ver. Hálela. Vamos a ver dónde llega. Ay, se arma ahí la patita. Ah, que llega. Venga. ¿A dónde lo vas a jalar? Allá para donde jalamos aquel día, ¿va? Sí. Pura agarrencia con esta, ¿no? Me la da esa vez. ¿Ah? Vete. A ver cómo está el nudo. Ay, qué hace, ¿no?
se arma, no con eso. ¿Y cuál? Con eso, así se arma. Esta. No, así como está allá. ¿Qué? Ay, se va chulada. ¿Ah? Ay, se va bonita. Yo no lo voy a cambiar. Y aquí. Pégale un apretón, a ver. ¿Sí va? Oh, sí. Va a ser un loro igual a aquel que hizo aquel día. Ah. Ahí se va así. Ve nomás. Sí. Dele. Y más que no lo haga así. No que nomás el templón derecho. Al menos que hay en ese, ¿va? ¿Cuál es? No, ahí ya. Ahí se arma. No, cortar pues. Oh, sí.
la puedes tirar hasta abajo, arriba, ¿no? ¿Ah? No lo vas a cruzar hasta abajo. No. ¿Sabes qué? ¿Sí? Ahí está. Creo que ahí le ponemos la cola. Sí, ya tuviera dos ahí solas. Solamente que le corte otro pedacito. Sí. Y quita otro mejor. Voy a cortar esto. Tierrita, ¿cómo tiene la fuerza chiquita? Sí. Wow. Tan cara, vale casi 1,000 pesos. Ah. Muy cara. Sí. Tango. Ah. Pero ya andan otros negros. Estos son mejores. Ah. ¿Qué revenita por ahí? No sé si pasa. Va a ver que la local es una leche. A ver qué tanto fue.
Voy a ver cuánto estoy en el video. Sí. El video. Ah, que está bueno allá Montonala. ¿Ah? Ahí, ¿Cuál? la leña. Ah, por ahí.